tsang ai ngu gaw, ndai sik htawng ku chye nga i, dai maga de sa mat. Dai de sa mat ai shaloi gaw, Karai Kasang a lanu lahku la ai ngu ai hpa baw re hpe nan tsep kawp n chye na mat ai shara de du mat ai, ngu ai hpe, dai ni anhte ginhtang myit yu na matu, sumru yu na matu, ndai lam re. Rai ngut, ndai zawn re mabyin masa ni hte ndai zawn re lam ni gaw Karai Kasang a mungga hta anhte hpe sharin ya. Dai shaloi gaw, nang langai hku na, ngai langai hku na mung, ya ndai ten hta nang e dung nga law laman nan, gara maga hpe mahtang madung dan nna myit nga ai kun, ngu ai hpe dinglik yu shaloi, tinang a makam hpe tinang lu jen la ai, ngu na sharin la hpa tai re. Rai ngut, ndai hku sharin la lu na matu gaw, Roma masha ni kaw kasa Pawlu sharin ya lam gaw, gaja wa anhte a matu Karai Kasang jaw da ya chyalu re wenyi gaw, akyu hpyi mung nang hpe sharin ya. Rai timung, mi tsun ai myit ru myit tsang hte gawng run gawng tsang lam hpe mahta mat ai shaloi gaw, ndai de akyu hpyi na pyi n chye mat ai. Dai rai nga, manghkang gaw. Ngut jang e, anhte n hkawn n hkrang ai lam hpe jahpaw ya ai wenyi nga ai da. Rai timung, anhte wa mi hta tsun ai myit ru myit tsang lam ngu hpe mahta nna myit mat ai shaloi, yak hkak ai ngu ai lam ni hpe langai mi nga dai hpe sha myit re shaloi gaw, anhte gaw e n hpaw mat ai, n hprang mat ai. N chye na lam ni hpe chye shangun ai wenyi nga ai. Rai timung, anhte n chye na hkraw mat ai. N san n seng ai hpe shachyoi shapra ya ngu nna, wenyi gaw anhte hpe galaw ya. Rai timung, dai gaw n du hkraw ai. Yubak kap ai hkrai shadu, mara lu hkrai shadu, tinang a hkum pyi naw gaw, kalang lang gaw pyi naw gaw, san seng ai ngu ting pyi naw, makau kabyin gaw mahkra yubak kap ai hkrai hkrai re zawn zawn hkrai nawn wa, kading ye gade ye tim n tsai hkraw zawn sha ang nga, re lam ni byin wa ai. Rai timung, wenyi gaw dai hku n re ai, nang hpe shachyoi shapra ya ai. Shakyet tawn da kaw na mung, manu mana hpang gara re kaw na mung, anhte hpe shaga la na, hkru kat la, shaw la, n kung n kyang re kaw na mung, anhte hpe shakung shakyang la, re wenyi nga nga ai. Yesu anhte hpe jahkrung la nga ai, n hkum zup ai kaw na shaga la na dinghpring shangun ai, ngu ai, ndai wenyi a sharin ya ni yawng malap mat ai da. Hpa majaw, mi a tsun sai, anhte myit ai gaw gawng run gawng tsang lam, mi tsun ai chyeju shi nga, dai chyeju shi hpe malap nna, yak ai ngu ai dai langai mi hpe sha wa dum mat ai shaloi gaw, manu mana dai ni anhte gaw jaw ai maga de e n hkrang wa ai, ngu ai lam hpe ndai kaw e mu lu ai. Dai majaw anhte myit ni wa, gara hku wa myit mat ai ta, ngu ai shaloi, ndai Roma daw ba 8 kaw sha anhte matsat hti, matu de hti wa shaloi, Karai Kasang e, na a majaw, anhte gaw sat kau hkrum ai ni zawn rai mat saga ai law, sagu zawn anhte rai mat saga ai law, anhte gaw yak wa saga ai law, kyin wa saga ai law, singgu kyin mung rai wa saga ai law, asu atsam byin wa saga ai law, zingri zingrat shani shana hkrum nga ga ai law, hku hku hpang gara ai lam anhte byin nga saga ai law, Karai Kasang e shabyin ai she shadu ma wa, Karai Kasang e jam jau jaw ai she shadu ma wa, Karai Kasang ndai anhte hpe di nga law ngu hku she chye na mat ai. Dai yoga shang mat. Israela amyu masha ni a yoga gaw dai yoga shang mat wa majaw, ya dai ni na ahkying ten na ni hpaji chye ni tsun ai, du ga ni tsun ai. Ya ndai Hkanan mung wa hkrun lam wa she, Egutu kaw na Hkanan mung du hkra shang na, dai hku yu yu si si lam hkawm yang, nhtoi 40 ya hkawm yang du da. Dai hpe shaning 40 ning du mat ai. Hpa majaw ta ngu, myit tsun ai. Aput angun ai, aput angun ai pyi, yu yu aput ai n re da law, wu wu di di nga hkra aput ai da. Gade ram aput ai ngu, Israela amyu masha ni Karai Kasang hpe aput ai ngu gaw, wu wu di di nga hkra aput. Chyeju shakawn ai ga si galoi n pru wa. Ya dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni mung ngai shadu ai, dai hku rai na nga. Majan nhpan byin, Karai Kasang e, anhte hpe hpa rai ning di mi ta? Karai Kasang e, htaw kaw e anhte hpe kanu mana shaprawn la ai, shaning 50 ning laman htum mat na amyu re ngu na dai ni mungkan ting bra jawng chyam bra na law htam wa hpe gaw malap, chyeju shakawn na gaw malap, Karai Kasang e hpa rai anhte hpe ning di mi ta? Anhte hpe hpa rai lu sha hkru hkru n jaw sha ta? Anhte hpe lahka tsaw tsaw hpa rai n lu shangun ai ta? Kawun pawt, dai de du mat ai. dai zawn re lam ni byin ai. Dai gaw, wu wu di di sha, Karai Kasang hpe apu ai hta sha n ga, ndai masha ni gaw myit marin ai hpe madung dat mat ai. Ndang kalang hkat ai hpe she sharawng mat ai. Anhte Facebook mu ai ni gaw, Facebook lang ai ni gaw chye li, manang kaning kun nga laika ka dat ai, dai shingdu npu gaw comment hkan hti yu, she n lagawn yang gaw, kaning nga ga si pe mu hti hkrup na re. Ndang kalang de u za jaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na masha n nga mat. Karai Kasang a mauhpa chyeju ni hpe hpaw hpyan dan na wa n nga mat. Ndang kalang hkat ai lam hkrai hpring re ai. Woi awn ai ningbaw ningla ni hpa baw rai sake manawn sha na matu myit ai. Lat sha bai tsun ai. Lat sha. Anhte hpung up sara ni mung lat sha lu. Nanhte tsa-ik htat htat jaw jang, nang hpe grai tsawra dan ai anhte. Ngai hpe tsa-ik kalang pyi n jaw ni hpe n sang daw yang kalang pyi n shaga hkrup ai. Dai zawn re myit hkrai hpring. Dai hku byin mat ai. Tsa-ik htat yang htat ai hku, tsa-ik yawm yang yawm ai hku. Sake manawn sha ai, uhpung uhpawng dai zawn re hkrai hpring. Masha a myit masin de hkrai, mungkan ga a lam hpe hkrai myit ai. Karai Kasang ra ai gaw dai n re ai. Chyeju shakawn hpa 10 ting nga ai. Dai maga de mahtang sa u, na a myit hpe dai hpe sha myit u. Anhte gaw dai hku re wa, kaja nan nanhte myit byin na re, ngai mung byin ai sha re. Chyeju shakawn hpa grai law rai timung, ya dai ni law law se se ngai asin n pye hpe, ngai hpe yin hpun n ma, manang hpe yin hpun ai mung myit dik hpang sum Facebook ntsa yin hpun, kalang nang dai Facebook ntsa yin hpun ai myit n dik nna, nta na ga law saw, ngut hkraw, ngut hkraw. Dai lam ma gaw, mungkan ga a lam re ai. Karai Kasang gaw dai hku myit n gring n grang ai na hpe n ra. Mi anhte kahti galai hti gaw lawm ma le i? Lama nang myit n gring n grang re lama rai jang gaw, Karai Kasang a matu myit n gring n grang re di u. Mungkan ga a lam hpe myit nna n gring n grang gaw hkum rai mu, ngu na sharin ya ai mungga re ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte myit ai maga gaw, lama na mayat anhte tsun ai maga hku ai, n hkrak n hkrak, n manu n manu nga maga de hkrai malawng ai rai jang gaw, anhte gaw si na re ai. I, si na re ngu na nang gaw nga nga hkawm nga ding nga lau rai galau si mat na ngu hpe tsun ai gaw, n rai na re i, taw yung tan yung tui tu tet ai sha n rai jang gaw, n galau si na re. Rai timung, anhte wenyi ni si mat na re ai. Dai gaw, hkum shan myit re ai, hkum shan a lam re ai, hkum shan a hkam sha lam gaw mi tsun ai, pawp koi n ma ai, langai sha rai tim pawp koi n ma ai, chyeju shakawn hpa grai law hkra nga, dai wenyi lam gaw nang hpe jahkrung ya nga ai, ngu ai hpe myit dum na matu ahkyak re ai. Dai majaw, Roma masha ni hpe tsun ai kasa Pawlu a ga gaw, nanhte wora myit ndai myit de shaloi, mai myit ai sha myit mu. Nanhte hte mai myit ai, shinggyim masha langai hku na mai myit ai hpe sha myit mu. Shaloi chyeju hpe mu na re. Aw, n rai, n rai re, nga ma nga mungkan ga na lam ting hpe myit nna, manya bu ai lam gaw, Kolose masha ni gaw kasa Pawlu tsun ai gaw, hpaji rawng ai wa a myit gaw kaman lila re. Anhte bawnu hte myit ai. ဒီလိုဖြစ်ရင် ဒီလိုဖြစ်လာတယ်၊ ဟိုလိုဖြစ်ရင် ဒီလိုဖြစ်တယ်၊ သူက ဒီလိုပြောရင် ဒီလိုတွေ၊ dai ni hkan myit nna tsam taw yang, ndai mahkra gaw kaman lila rai nga ai. Dai lam mahkra hpe Madu chye ai, Karai Kasang chye ya ai re ai majaw, Karai Kasang a ntsa anhte yawng kabai mara da ai shaloi, anhte a Madu gaw anhte gade myit nna n jaw hku mi myit myit, jaw hku mi myit myit, yawng Karai Kasang kaw jahtum ai lam re ai ngu hpe anhte sawn ai rai jang, ya nang ngai hpa baw myit nga ga ta? Anhte myit ai lam lama, mungkan a myit maga de malawng maga rai mat ai rai jang gaw, mi ning di gang kayin la na, te te lan ma paw taw ya awng, wenyi a myit shangun ai hku, mai myit ai daram sha myit let anhte galu kaba wa ni rai ga, ngu na, n law n de mi ga saw dat hpung tim ai hku re, mungga na la ni yawng ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.